D ijeǧǧigen. Iḍelli d ijeǧǧigen, ass-akini yuli-d le gazon dakini. Le gazon. Ncallah kan ad s-ǧǧen ifassen-nni yessefsaden ad beɛden ɣef umkan akini. Ad kemmlen leqdic-nsen, ad xedmen. Ilaq ad zerben ciṭuḥ akka dakini. Ma zerbent d lɛali. Ma d wakini d amkan anda ttdumunen yemɣaren. Déplacen-d wakini, rran-t-id ar dakini. Voilà. Aql-aɣ di centre-ville. Hata umkan n dduminu nniḍen. Hata. Ilaq ad asen-xedmen ṭṭabla akka i tlemmast akini. Ah, dɣa, c'est bien. Voilà, la place n yizmawen, atan yizem dihin. Rẓan. Rẓan waqil. Axaṭer lefsed yella, yella. Ha, sfesden. Sfesden-t. Hatan sfesden-t. Hatan lefsed ar wanda yessaweḍ. C'est malheureux. Voilà. D lɛali. Tanemmirt ar tufat.